Usuku lwama-27 ku-April uqaphela usuku lokuqala nalapho abemibeli bavotela urhulumente wesininzi okokuqala ngonyaka ka-1994. Ukuvota lilungelo elalwelwa nzima kweli kulandela ukuphela kwengcinezelo ngo-1994. Eyona njongo ke yayiqinisekisa ukuba urhulumente ngowesininzi ngokungenamkhethe. Abantu babhaca bashiya amakhaya wabo ngasemva, abanye bazibona bepantinta ukuze eli loMzantsi Afrika lizibone lincamla amalungelo enkululeko. Inkqubo iAsikhulume iza kunika ingqwalasela kumbuzo wokubaluleka kokuthatha inxaxheba kolutsha kunyulo nakwezopolitiko. Kuqakathekile ukuthi abantwana bavote phezu kwale democracy esikiyo ngoba sibuya ebunzimeni lobo obungabuyele emuva. Nasicabanga ukuthi manje le nto le isezandleni zabo. Lokho akade sisakhula thina besidosa nzima ngombana amakhuwa bekasifuna amaphepha. Ngithi kini nina abantu abatsha ningafuni ukuvota, votani ngoba amalungelo wenu. Ungaregister ngoba kungilokho engikutsho ukuthi qala bekuba ihlandla lami lesibili ngivota. Kodwa ngebanga lokuthi imiphumela yokuvota kwethu sengingakayiboni mina njengomuntu omutsha, kungakho ngithi angaregister. Ama-program asiza abantu abatsha ukubatshengisa indlela nokubaluleka kokuvota angahabi ukuhlangabezana nawo. Ukubaluleka kweparticipate kupolitiki kukwenza abantu ukuthi kwesinye isikhathi babe ne-direct say ezintweni eziningi. Bona kuqakathekile kakhulu ngombana ngiyo into esishayphela ikusasa lethu. Abantu abasha bafundiswa ngokuthi yini politiki, yini governance, kubaluleke ngani ukuthi babe involved egovernance kwalelizwe. Ama-political parties kuyiwona afundisa abantu ngokuyovota. Mina ngizocabanga ukuthi ungifundisa ngokuyovota because ufuna ngiyovotela wena, hayi ngokuthi kubaluleke ngani ukuthi ngibe khona in governing of this country. Ngokumbukeli masamkele uComfort Masombuka yena ke mbukeli ungumqulunqi wenkqubo iAsikhulume. Masibulise sikwamkele Comfort, sibambe ngasibini ngexesha lakho. Akwande Kholosa ngilotshise nababukele ekhaya. Siyaqonda uba namhlanje uMzantsi Afrika unika ingqwalasela kolusuku lwenkululeko. Ingaba mhlawumbe ngendlela enizawuthi niyixovule ngayo iAsikhulume niyixovula njani lengxoxo? Sizabe sifundisa siyelelisa ngokuqakatheka kokuzibandakanya kwabantu abatsha emakhethweni, epolitikini nekubusweni kwelizweli, njengoba sibonile ukuthi ke ukusukela ngo-1994 ukuza nganeno abantu abatsha ukuzibandakanya kwabo entweni engisanda ukuzibaleza isibalo sabo siyehla begodwa sehla khudlwana. Ingaba mhlawumbe kwingxoxo yakho nabantu abatsha njengokusitsho into yokubana isibalo siye sehla, ingaba mhlawumbe indlela bavakalisa ngayo uba bangathathi inxaxheba kwidemokhrasi nakwinto zopolitiko, ingaba izizathu zabo zithini? Abantu abatsha baveze inzathu ezihlukahlukeneko eDelmas esifundeni seMpumalanga ebekade sikhuluma nabo. Bakhona abathi abahlangabezani namahlelo afundisa abantu abatsha ngokuqakatheka kokuzibandakanya epolitikini, ngokuqakatheka kokuzibandakanya ekhethweni nangokuqakatheka kokuphatha ilizweli. Begodu ke abanye baveza ukuthi bazihlolisile ukuvota, abanye abakabi ukuzihlolisa basazokuya, abanye balela ngokuthi kuyafana bazihlolisa bavota kodwa kunamajuguluko enzeka-ke emiphakathini bahlala kiyo. Abanye ke balila nangokuthi ke inhlangano zomphakathi azingeneleli khudlwana endaweni zemakhaya namkha emaplasini nemalokishini, zisabalalisa ilwazi ngokuqakatheka kokuvota njalo njalo. Ndiyayithanda lento ibalulayo into yokubana abantu abatsha bayayikhankanya into yokubana iinhlangano zasekuhlaleni azisondeli kubo. Siye sabona amaziko afana no-IEC ingakumbi xa kusondela ivoto ebene-campaigns abanazo, ezinye zazo besebenzisa amakhasi onxibelelwano kuba beqonda into yokubana abantu abatsha kakhulu bapha ko-social media. Ingaba abantu abatsha babona ngathi mhlawumbe ezi campaigns nezicwangciso u-IEC anazo, ingaba mhlawumbe ziyayibridja igap yokuba kukwazi into yokubana bafumane i-awareness ngento zokuvota?
abantu i-IEC umbuzo loyo ithe izowuphendula kusasa nabafika la e-studio njengoba nasabe sikhambisana nabo ehlelweni asikhulume kusasa ntambama ku-SABC1 kodwana-ke ngezinye zezinto esizabe siziqale khulu lezo ukuthi vele abantu abatsha esikhathini esiningi amalanga la sebazele khulu lapha enkundleni zokuthintana so ngeminye imibuzo esizabe siyibuza i-IEC kusasa ukuthi ingahani bazokusebenzisa inkundla zokuthintana ukufundisa abantu abatsha ngokuqakatheka kwamakhetho nepolitiki nokuphathwa kwelizwe ingahani bazokusebenzisa i-curriculum yenkolweni ukusabalalisa ilwazi elinjalo kodwana-ke okuningi i-IEC sabe sikhambisana nayo kusasa ehlelweni e-studio. Comfort siyayiqonda into yokubana abantu abatsha balapha eMzantsi Afrika indlela mhlawumbe abaveza ingqumbo yabo ngakwiziseko ezingundoqo ezingafikiyo kubo baphuma baye ezitalatweni baqhankqalaze sibonile nakwezemfundo ngonyaka ka-2016 #FeesMustFall movement nokunye mhlawumbe xa sinokuthelekisa sijonge ulutsha lwasendulo kuba nabo bayilwela inkululeko bambi bangene nasemajele abanye baya nakwanye amazwe sentsho kwakunzima kakhulu ingaba mhlawumbe abantu abatsha banawo umbulelo thizeni ngesacrifice eyenziwa mhlawumbe ngamagorhe ngaphambili. Nawungathi uyaqinisisa abantu abatsha baphambilini bebahlangana babe yinyanda yinye bazwane ngalizwilinye ukuthi bayokulwela ikululeko yeSewula Afrika yonke ngombana beyithinta umuntu wonke umuntu onzima bekagandelelekile ngaleso sikhathi kodwana abantu abatsha esikhathini sanje nawungathi uyabaqala bahlukene phakathi abanye abakhona ukulwa ngoba inhlangano zepolitics seziziningi khulu abanye bangapha lezi zinomnqophazo ukuthi zona zifuna ini so abanye bachinga lapho bese lezi abanye bawela ngakilezi bese abanye banenhlobo ezikuhulumende abakhona ukuhlanganela nalaba balwele ilizwe njalo lokho kubanga ukuhlukana okuningi phakathi kwabantu abatsha besikhathi sanje bangasafani nabantu abatsha bangesikhathi sangaphambi ko-1994 ebasebenza ngamandla ukulwela ilizweli ekhabe babambene ngaleso sikhathi begodwa babumbene bayinyanda yinye ngikho lokho okuzinzathu ezenza ukuthi abantu abatsha banje ubone ngathi badosa inyawo kulweleni ilizwe ngombana abanamnqopho ofanako bahlukene ngenhlangano zepolitiki abanye banabomalume eParliamente abanye njalo bese babambalwa-ke abangathi basafuna ukulwela ilizweli ngezinye zezinto ezigedlisa amandla wabantu abatsha esikhathini sanje nawungathi uyayiqalisisa. Unyanisile futhi Comfort ndiyafuna uqonda into yokubana eyona mfundiso ofuna ukuyibeka kumuntu omtsha ingakumbi umuntu omtsha ozawuthi abukele inkqubo ye-Asikhuluma afumanise into yokubana mhlawumbe usazi krwempa intloko ngokuba aregister to vote omnye zange abe kanti uyavota ingaba mhlawumbe injongo nemfundiso yale nkqubo ofuna kanye ifikelele kumuntu omtsha ithini? Kuhle sifuna abantu abatsha bazi ngokuqakatheka kokuzibandakanya epolitikini ekuphathweni kwelizwe bazi ukuthi yini ipolitiki iyini amakhetho njalo begoduke sithena sikhuluma noDr Sanele Gumede oyilecture yemedia lapha eUniversity eJohannesburg naye waveza izinto ezifana nalezo ukuthi ilwazi elinjalo liyathlayela ebantwini ngoba abantu abatsha abafundiswa ihlangano le yekhetho ezijameleko i-IEC ngokwaneleko kunalokho-ke inhlangano zepolitiki ngizo sezitake over zithethe umsebenzi wenhlangano zemphakathi nekomishini lekhetho sekungizo uzibona zifundisa zikhampeyina zithatha umsebenzi lo wokufundisa abantu abatsha ngokuqakatheka kwepolitiki njalo bese-ke abantu abatsha badosele emva umuntu omutsha uzitshela ukuthi mina ningifundisa ngokuvota njengoba nakujidela ikhetho kusho ukuthi ngikhumbula nakuvotwako kuphela sifuna umkhumbulo ofana naloyo uphele abantu abatsha bazi ngokuqakatheka kwepolitiki bazi ngokuqakatheka kokuzibandakanya ku-governance ye-country bazi nangokuqakatheka ekuzibandakanyeni ekhethweni lelizwe kuzokwenzelela ukuthi-ke esikhathini esizako ilizwe zokusolo linzinzile libe neragelo phambili. Comfort kule nto ethethayo siyaqonda ukubana umongameli welu uCyril Ramaphosa namhlanje uza kube eseFreystata eBloemfontein apho azawuthi anikezele intetho ephambili ngolusuku lwenkululeko. Ucinga uba mhlawumbe ngeyiphi into etshotshenhla kubantu abatsha abangarhalela ukuyiva kumongameli? Abantu abatsha bangakhanuka mhlawumnye ukuzizwa ukuthi-ke bona ukwazi ukuthi bajame phi njengabantu abatsha ekusaseni lelizwe leSouth Africa njengombana siyazi sonke abantu abaningi abatsha balila ngokungasebenzi bazokufuna ukuthola amathuba wemisebenzi ukuthi-ke bajame phi njengabantu abatsha bazofuna ukuzuma engameli abatshele ukuthi-ke bona
like indaba yeminyaka ubudala abaningi balela ngokuthi iminyaka 835 ukuthi ke ibavalela amathuba womsebenzi yeke ke nakho lokho mhlawumnye izinto abangathabela ukuzizwa nokuthi ke njengoba na kuyi Freedom Day nje bazizwa basabotshiwe bona so bafuna ukwazi ukuthi ke ukuya phambili njengelizwe banjani baba abantu abatsha begodi ngimaphi amahlelo mengameli anawo for bona njengabantu abatsha. Sisathetha emalunga nombhiyozo wase Freystata sithetha nje siyaqonda into kubana kunamalungiselelo ngaphambi kokuba umongameli afike kodwa ke masithi qha kulondawo wena Comfort.